英語学習の時間がやってまいりました。 How are you everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか。最新ニュースを使いながら英語力そして情報力どんどんアップしていきましょう。 NHK ワールドニュース。今世間を賑わしているざわつかせている投資詐欺には要注意ということで、こういう有名人ですね、前澤さんの写真を無断で使って、詐欺に引き寄せる、そういう犯罪が増えている。ただ私たち覚えておかなければいけないのは、ただより怖いものはないということですよね。私個人的な意見としては、騙す方も悪いけど、騙された方、自分の欲がですね、隠してお金を儲けたいと思ったその気持ちも悪いと思います。さあでは、このニュース字幕ありでまず見て、しっかりとニュースの概要を捉えていきましょう。次にですね、音読ということで、しっかりと NHK ワールドキャスターの上手な英語を真似しながら、しっかりと英語を声に出してスピーキング力アップ、そして単語表現力アップしていきましょう。そしてニュースの内容は Google 自動翻訳の和訳も参考にして見ていきたいと思います。そして3番目は字幕なし英語のリスニングと NHK ワールドニュースの、映像とともにしっかりと聞き取れるのか見ていきましょう。学習 5W1H を聞き取るつもりでやっていくと効率よく、学習できると思います。 When、Where、Who、What、Why、How ですね。 It's、どこで、誰が、何を、なぜ、どのように、このあたりのポイント、答えを見つけるような感じで聞いていくといいと思います。本当にフェイクアウト、こういったですね、簡単にお金儲かりますよ、そんなにお金は簡単に儲からないということで、このニュースを使いながらしっかりと英語力そして情報力アップしていきましょう。 Let's get it started。ではまず左側の NHK ワールドニュース、右側の英語字幕ありで見ていきましょう。読まれているところこのようにカーソルを合わせていきますので、しっかりとアウトライン、字幕とともに見ていきましょう。字幕がなくても聞き取れそうだという方は字幕は無視して左の NHK ワールドニュースだけしっかり、見ていただきたいと思います。それでは Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it.Four social media users are suing the tech giant Meta after they were scammed by fake ads on the platform. The plaintiffs say the posts used pictures of Japanese celebrities to trick them. The suit was filed in a Kobe court Thursday. They argue Meta hosted the ads, which impersonate prominent figures, without verifying if they were real. They're seeking about $150,000 in damages.This woman is one of the plaintiffs. She says she was swindled out of more than $38,000 after falling for a scam on Instagram. She clicked on an ad like this, which featured business entrepreneur Maezawa Yusaku. It sent her to a group chat on a messaging app where a so-called teacher told her to invest her money. I thought Mr. Maezawa endorsed it.So it was like he was telling me to trust this person. I was totally brainwashed. Maezawa, who had his likeness stolen for the scam, spoke before lawmakers earlier this month. We want them to take swift action. We believe this is an important issue because so many people have fallen victim to these scams.Complaints are also rising against the social media giants that host them.A Meta representative told NHK they're improving the system that catches fake ads. We are getting better and better at it. There's not an easy automatic way to tell when an ad is a scam. I think we as a society will never stop scams entirely, and we as an industry will never stop scams fully online. But we can get a lot better at this.But Bickert also said they don't want to go too far and accidentally screen out legitimate ads. The problem doesn't seem to be going away anytime soon. Japanese police handled over 2,200 cases of online fraud last year alone. Victims were defrauded out of about $180 million. Lawyers for the plaintiffs say something needs to be done to stop the bogus business.いかがだったでしょうか。字幕ありで見てみましたけれども、アウトラインニュースの内容を聞き取れましたでしょうか。そして視聴者の皆さんはどう感じましたでしょうか。
前澤友作さんなどのですね、写真なんかを無断で使って SNS 上で、まあ、投資に誘導してそして騙すという手口が横行しているということですね。このニュースを使いながらしっかりと英語力を上げかけていきましょう。それでは次は今聞いた NHK ワールドキャストの上手な英語を手本に英語字幕をしっかりと声に出して日本人が一番苦手と言われているスピーキング力を高めつつ難しい単語、そしてニュースの詳細、日本語字幕も使いながら見ていきたいと思いますので、視聴者の方も声が出せる方ですね、しっかりと何が起こっているのか、英語力アップしながら見ていきましょう。それではまずこの部分から音読して見ていきたいと思います。では行きましょう。Four social media users are suing the tech giant Meta after they were scammed by fake ads on the platform. The plaintiffs say the post used pictures of Japanese celebrities to trick them. ということで、ソーシャルメディアユーザー4人がプラットフォームに偽の広告に騙されたとして、ハイテク企業のメタ社を訴えていると。原告らは、投稿には日本人の著名人の写真が使われていて、それに騙されたと主張しているということですね。まあ、メタ社が、偽広告に対して手を打っていないということで、まあ、訴えが起こっているということです。さあ、ではここ単語表現見ていきましょう。sue というのは訴えるということですね。4人のユーザーが sue を訴えていると、メタですね。アメリカのメタ社を訴えている。なぜかというと、they were scammed。scam というのは騙すですね。ここは受け身になって、they were scammed。騙されたということですね。このメタにあったプラットフォームの fake ads、偽広告に騙されたじゃないかと言って訴えているということですね。plaintiff というのは原告ですね。訴える側、plaintiff。原告、こう言っているということで、日本の、セレブリティーズ、前澤友作さんや堀江さんなどですね、顔の知れた人たち、そういう人たちの、偽のポストに trick them。魅了されて、トリックされてですね、騙されて、お金騙されたじゃないかと言って訴えているんですけども、皆さんはどう思いますでしょうか。ああ、それは大変でしたね。騙された方が悪いんじゃないですか。簡単にお金を儲けようとして騙されたんですね。それだ、簡単にお金が儲かるんだったら全員金持ちになってますよ。残念でしたね。で終わる話では私は個人的にはないのかなと思うんですけども、そうはいかないですね。それでは次ここ、音読していきましょう。The suit was filed in the Kobe court Tuesday. They argue Meta hosted ads which impersonate prompt figures without verifying if they were real. They are seeking about $150,000 in damage. ということで、この訴訟ですけども、木曜日に神戸の裁判所に起こされたということで、彼らメタ社が広告をホスト、掲載しておりということですね。広告が本物かどうかを確認せずに著名人になりすました広告を載せていたと、それを許していたと主張しているんですね。そして損害賠償は約15万ドル求めているということです。argue というのはこういうふうに訴えている、主張しているですね。主張する argue ですね。覚えておきましょう。The argue, Meta、Facebook を運営しているインスタを運営しているメタ社ですね。元 Facebook ですけども、メタ社が ads、この広告ですね。impersonate prominent figures。impersonate チェックしておきましょう。発音とともにどんな意味かというと、impersonate。impersonated。なりすますというですね。なりすまし広告。impersonate。impersonate prominent figures。prominent というのは有名人ですね。有名人になりすました広告を without verifying if they were real。本物かどうかを verifying。確かめることなしに載していたということで訴えを起こしているということですね。さあでは、実際に被害に遭われた方、こう言ってますね。This woman is one of the plaintiffs. She says that she was swindled out of more than $38,000 after filing for a scam on Instagram. She clicked on an ad like this, which featured business entrepreneur Maezawa Yusaku. It sent her to a group chat on a messaging app.Where so-called teacher told her to invest her money. ということで、この女性、原告の一人、彼女はインスタグラムの詐欺に引っかかって3万8000ドル以上を騙し取られたと話している。まあ、3万8000ドルというと日本円で、600万円ぐらいですかね。600万円騙されちゃったということですね。彼女は起業家の前澤友作氏を特集したこのような広告をクリックして、そして
メッセージングアプリのグループチャットで、いわゆる投資の先生という人が現れてですね、彼女にお金を投資するように指示したのだったということで、完全に騙されちゃったということですね。本当に、これは私の個人的な意見ですけれども、投資のプロでも一体何が起こるか、この世界経済混沌としている状況で正解なんかないと思います。前澤友作さんも、儲ける時はあるでしょうし、損する時はあると思います。堀江さんもそうだと思います。それに乗っかってですね、他力本願で簡単にお金を儲けようとすると、こういうことになるということで、しっかりと自分の知識でですね、しっかりと勉強して、投資とは何なのか、世界経済がどうなっているのか、しっかり情報を集めて、それで失敗したらですね、誰も責められないんですね。他力本願で行くから人を責めたくなるということではないかなと思いますけれども、まあこれは私の個人の意見ですけど、視聴者の皆さんはどう思いますでしょうか。騙す方も悪い。騙される方も悪い。まあ面白い話があって、例えば日本でですね、財布を取られたり物を取る。取る方が絶対に悪いと言われますけど、海外に行くと面白くてですね、海外だと取られる方が悪いんだ、こう言われることもあるんですね。そういうふうに財布を持っているから、そんなところに財布を入れているお前が悪いんだよ、と言われることもありますので、本当に文化の違い、考え方の違いは面白いなと思います。さあ、余談入りましたけれども、ここ単語を見ていきましょう。plaintiff、先ほども出ました、原告ですね。そして、she was swindled out of more than 38,000. この swindle ですね。swindle、どういうことか、単語をチェックしていきましょう。swindler 詐欺師ですね。詐欺られちゃったということで、swindle 詐欺ですね。swindle 詐欺です。$38,000 swindle 行かれてしまった、詐欺られてしまったということです。なぜかというと、インスタを見て前澤友作さんが乗っていて、前澤友作さん、これは本物だと信じてしまったということですね。そしたら、メッセージングアプリ、LINE なんかに、入るように言われて、そこに、ティーチャー、怪しいですね。先生という人が現れて、いろいろと言ってくると。ここに振り込んでください、みたいなことを言ってくるっていうことですね。先生。いるんでしょうか、投資の先生。さあ、では次見ていきましょう。I saw Mr. Maezawa endorsed it, so it was like he was telling me to trust this person. I was totally brainwashed. ということで、この部分ですけども、前澤さんが推しているんだから、この人を信じろと言われているような気がしたということで、まあ、完全にブレインウォッシュ、まあ、洗脳状態にあった、それで600万円、下げられてしまったということですね。エンドウスというのはですね、まあ、承認をするとかそういう意味がありますね。エンドウス。支持する、承認する。エンドウス。ここに出して承認するということです。そして trust というのは信頼するというですね。そして totally 完全に brainwashed ということで、I was totally brainwashed 受け身になってます。私は完全に brainwashed 洗脳されてたんだと気づいたけど、気づいた時にはもう後の祭りで600万円取られちゃったということですね。それでは次、見ていきましょう。ここ音読をしながらしっかりとスピーキング力を上げていきたいと思います。Maezawa, who had his likeness stolen for the scam, spoke before lawmakers earlier this month. We want them to take swift action. We believe this is an important issue because so many people have fallen victim to these scams. ということで、詐欺事件で肖像を盗まれた Maezawa 氏、今月初めに議員らの前で講演をしており、迅速な対応を求めた。非常に多くの人がこれらの詐欺の被害に遭っているため、これは重要な問題であると私は考えている。私たちというのは、堀江さんも言ってましたね。考えているということですね。We had his likeness. この likeness というのは肖像ですね。自分の顔の写真とかを使われているということで、肖像権ですね。likeness、似顔絵。likeness。likeness、似顔絵とか肖像ですね。盗まれて、勝手に使われて、スキャン、詐欺に使われている、前澤さん、堀江さんが国会に行って、ローメイクですね、政治家の前で、早くアクションを起こすようにと促しているということですね。なぜか、so many people、本当にたくさんの人が、ビクティム、被害者になってしまっているということですね。さあ、では、ここ、見ていきましょう。
Complaints are also rising against the social media giants that host them. A media representative told NHK they are improving the system that catches fake ads. ということで、それらを運営しているソーシャルメディア大手に対する苦情も増えているということですね。偽広告削除してくれということですね。メディア関係者、NHK に対して偽広告を、取り締まるシステムを改善していると語ったということです。ではここ単語表現ですけれども、特に、難しい単語はないですね。キャッチフェイクアイズというのは偽広告をキャッチ、見つけるということに力を入れてますよと言っているということです。では、NHK がですね、メタの副社長に、インタビューをしていました。何と言ってたかというと、ここですね。音読をしてみていきましょう。We are getting better and better at it. There is not an easy automatic way to tell when an ad is a scam. I think we as a social society will never stop scams entirely, and we as an industry will never stop scams fully online, but we can get a lot better at this. ということで、私たちメタですね、しっかりと偽広告を取り締まるようにしていますよと。広告が詐欺であるかどうかを自動的に判断する簡単な方法はないということです。星の数ほどですね、いろんな広告があるということですね。私たち社会として詐欺を完全に阻止することは不可能であり、業界としてもオンライン詐欺を完全に阻止することは不可能だと思います。しかし、これをもっと改善することはできますということで、100% なくすというのは、いろんな広告が星の数ほどある中ですね、難しい。世の中、世界にはいい人と悪い人、悪い人は絶対にいなくならないということで、まあこういう詐欺とかですね、いろんな事件っていうのは絶対にあるということですね。まあそういう世界、そういう社会で生きているということは、自分の判断力をどんどん上げていく、真実を見抜く、こんなうまい話あるかなとしっかり考える力ですね、判断する力が非常に大切な時代に、世界になっていると思います。ではここを単語表現見ていきましょう。難しい単語っていうのは特にないですけども、こう言ってるわけですね。Society will never stop scams entirely. こういった詐欺事件を entirely 完全に stop 止めることは never ですね。難しいと。決してなくならないだろうということですね。ただ、そうは言っても放置するのは良くないので、メタとしてもですね、We can get a lot better at this ということで、さらに良くなるように改善はしてますよと、こういうふうに言っているということです。それでは最後、音読をしながら見ていきましょう。But Baker also said they don't want to go too far and accidentally screen out legitimate ads. The problem doesn't seem to be going away anytime soon. Japanese police handed over 2,020 cases of online fraud last year alone. Victims were frauded out of about $180 million. Lawmakers who are plaintiffs say something needs to be done to stop bogus business. ということで、メタの副社長のビッカード氏、行き過ぎて正規の広告を誤って排除したくないとも述べており、この問題はすぐに解決しそうにないということですね。規制を厳しくしすぎると、本物の広告までですね、これは偽だ、偽物広告だと判断されて広告できなくなったりすると、まあメタとかですね、広告収入で利益を上げている会社ですので、そうなってくると、本業に影響が出るということで非常に難しいということですね。だからこの問題なかなか解決しないだろうと。日本の警察、去年だけで2200件のこういうオンライン詐欺を対応していて、被害者総額は1億8000万ドル。騙し取られているということですね。ドルですから、今のレートで言うと1ドル155円ぐらいになってますから、まあ300億円近くですね、このオンライン詐欺で被害が出ているということです。原告側の弁護士ら、偽ビジネスを阻止するために何か行動を起こす必要があると主張しているということですね。本当に繰り返しになりますけれども、詐欺はなくならないし、騙そうとする悪い人たちは絶対にいる。そんな世界にしっかりと私たちは生きているという意識を強く持ってですね、本物を見抜く、真実を見抜く力、それだけの情報力、そして洞察力ですね、いろんな力が今後、ますます必要になってくるんじゃないでしょうか。AI の発展とともに、偽動画、偽のボイス、偽の声、もう本当に何が本物か、何が真実なのか、見分けるのが非常に困難になってくるので、
そんな世界で生きている私たちはどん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 ですね、真実を見抜く力、情報力、そういうものが必要になってくると思います。あとはですね、自分の欲に飲み込まれない、強欲に飲み込まれないということですよね。こういう詐欺事件、結局は自分の欲、簡単にお金を稼ぎたいというその欲に飲み込まれて手を出してしまっているので、自分の欲を抑制するという力も非常に大切だと思います。さあ、では最後、単語表現見ていきましょう。accidentally というのはですね、accident、accidentally ですね、偶然にということで、この legitimate というのはですね、合法の、違法ではない、合法の広告まで、偶然 screen out、消してしまう可能性も取り締まりを厳しくすると、そういう可能性も出てきてしまうということですね。accidentally、偶然、legitimate、合法のというですね、覚えておきましょう。そして、seem to be going away anytime soon ということで、すぐにはなくならないだろう、こういう詐欺は続いていくだろうということですね。fraud というのは、騙すことですね。詐欺ですね。fraud。発音チェック。単語チェックしておきましょう。defraud。fraud。defraud。defraud。騙すですね。defraud。ものすごい被害。300億円近くも被害が出ている。そして、ボガスですね。ボガスビジネス、詐欺ビジネス、騙すビジネスですね。インチキ。ボーゲス。ボーゲス。気をつけましょう。ボーガスには気をつけましょう。インチキですね。ボーゲス。ボーゲス。ボーガスビジネス。インチキビジネスを止めるために何かしなければいけないということですけれども、私は各それぞれのですね、知識、判断力をどんどん上げていくことが、こういう犯罪をなくす、騙される人が減れば、やってる方もですね、これはダメだ、儲からないということでなくなっていくんではないでしょうか。さあ、しっかりと英語、日本語字幕を使いながら、本当にこういうふうに情報をアウトプットするとですね、騙されないでおこう、こういうことには騙されないでおこうという自分のですね、意識改革にもつながりますので、しっかりと英語を学習しながら情報力アップしていきましょう。では最後、総まとめということで、字幕なし、英語のリスニングと、この NHK ワールドニュースの映像とともに、もう一度 5WHH 意識しながら、しっかりとリスニング力アップ、単語表現力アップ、情報力アップしていきましょう。Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details, only listening English. Let's try it.さあ、それでは集中してアクティブリスニングで英語力、情報力を高めていきましょう。Four social media users are suing the tech giant Meta after they were scammed by fake ads on the platform. The plaintiffs say the posts used pictures of Japanese celebrities to trick them. The suit was filed in a Kobe court Thursday. They argue Meta hosted the ads, which impersonate prominent figures, without verifying if they were real.They're seeking about $150,000 in damages. This woman is one of the plaintiffs. She says she was swindled out of more than $38,000 after falling for a scam on Instagram. She clicked on an ad like this, which featured business entrepreneur Maezawa Yusaku. It sent her to a group chat on a messaging app where a so-called teacher told her to invest her money.I thought Mr. Maezawa endorsed it, so it was like he was telling me to trust this person. I was totally brainwashed. Maezawa, who had his likeness stolen for the scam, spoke before lawmakers earlier this month. We want them to take swift action. We believe this is an important issue because so many people have fallen victim to these scams.Complaints are also rising against the social media giants that host them. A Meta representative told NHK they're improving the system that catches fake ads. We are getting better and better at it. There's not an easy automatic way to tell when an ad is a scam. I think we as a society will never stop scams entirely, and we as an industry will never stop scams fully online. ButWe can get a lot better at this. But Bickert also said they don't want to go too far and accidentally screen out legitimate ads. The problem doesn't seem to be going away anytime soon.
Japanese police handled over 2,200 cases of online fraud last year alone. Victims were defrauded out of about $180 million. Lawyers for the plaintiffs say something needs to be done to stop the bogus business. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしでしっかりと英語を聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方は動画前に戻って何度も英語を聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに鳴らしながら新しい単語表現をしっかりと覚えて単語力、表現力もアップしていきましょう。そして何よりも日本人が一番苦手と言われている英語を話す力、スピーキング力アップ、これはもう話す練習をするしかありませんので、お手本を真似してしっかりと英語を話しながら英語を話す訓練をしてですね、どんどんスピーキング力も上げていきましょう。さあ、皆さんはこのニュースを見て英語を学習しながらどんなことを、どんな情報を得て感じましたでしょうか。本当に騙す方が悪い、でも騙される方もですね、まあ、欲に負けて簡単に濡れ手で泡じゃないですけれども、簡単にお金を儲けしようとしたその欲に飲み込まれた、まあ、そういう自分も悪いなと、まあ、反省されてるんだと思いますけれども、本当にただほど怖いものはないということをしっかり心に刻んでですね、真実、本当の情報を見抜く力、これからどんどんますます必要になってくると私は思いました。皆さんはいかがでしょうか。こんな感じで英検1級家事チャンネル、最新のニュースを使いながら英語を学び、そして情報力もアップできる、そんな動画配信していますので、いいなと思ったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。一緒に英語力、情報力、そして真実を見抜けるような情報力をどんどんアップして騙されないようにしていきましょう。 Thank you very much for watching my video till the end. I hope we can get new English vocabularies as well as getting very important information. We have to be very careful not to be frauded. Practice counts. If you think that my channel is good, please subscribe my channel, AKEQ Kaji channel. Thank you for watching till the end. Good day. Goodbye.